Donc, j'ai ma propre bio à vous faire par un petit texte. Un petit texte quétaine, mais il faut s'assumer dans la vie. Yeah. Donc, je vais commencer par ce petit texte-là, qui s'appelle, au fond, les sans-voix. C'est comme la majorité silencieuse dont les politiciens nous parlent. Les sans-voix. Je n'ai ni poème, ni chanson, ni légende, ni conte à offrir dans mon crayon de plomb. Je ne suis ni poète, ni troubadour, ni conteur. Désolé de vous décevoir. Le pays d'où je viens vient de très loin. C'est au bout du bout, dans les avancements de la terre. Un pas de plus et c'est le vide infini. Ce pays-là, c'est le pays des sans-voix comme moi. Heureusement pour les sans-voix, il y a les poètes. Les poètes prêtent leur voix aux sans-voix. Ils poétisent pour leur propre vie et ils donnent la vie. La mienne s'accroche aux étoiles de la poésie. Elle bat au rythme et au son de vos mots. La poésie dit toutes les vies et toutes sortes de vies. Elle est sentinelle aux portes de la vie. Je suis un sans-voix. C'est pourquoi, pour le dire, je n'ai que des mots de langue populaire. D'autres diraient en mot savant une langue vernaculaire. Je suis un sans-voix, mais je ne suis pas un sans-mot. C'est grâce à eux que tu viens faire le vent, de faire ici la grande gueule et vous dire merci. Merci à tous ceux et celles qui m'ont permis de retrouver le fil d'Ariane qui conduit à la parole et à la poésie. Et ça depuis 1 an et demi. Entre autres, ces personnes-là, c'est Yvon Jean avec Chapeau Noir, c'est Éric Roger avec Sur le Vox, et c'est de nombreux amis et amis, eux, ici, poètes, qui m'ont réveillé ou permis de rejoindre ce fil d'Ariane. Les sans-voix, en fait, c'est vrai et c'est pas vrai, dans le sens que le pays d'où je viens, c'est la Mauricie. Il n'y a pas juste des sans-voix, il y a des grandes gueules. Puis il y en a des belles puis des bonnes, comme il y a eu Félix, il y a eu Gérald Godin. Aujourd'hui, on a Fred Pellerin. Il y a eu mon ami Yves Boisvert qui est décédé il y a 1 an. Et plein d'autres poètes de la région de Trois-Rivières. Et c'est sûr qu'il y en a dont on est moins fiers. Dans le coin là-bas, il y en a avec une gueule coche qui a passé bien du temps à Ottawa. Celui-là, bon. Mais que voulez-vous, voilà le mot juste. Et en Mauricie, bien, moi j'ai passé une partie de ma vie les 2 pieds dans la rivière, les 2 pieds dans la forêt, les 2 pieds et les 2 mains dans le papier. Et c'est ça, avec ce bois-là, que je fais ma poésie. Le premier texte que j'ai à vous offrir, vraiment, c'est un texte que j'ai lu pour la première fois il y a 1 an et demi, quand j'ai pris contact avec sur le Vox, grâce à Vicky Laforce. Un texte, le premier texte de mon cru que j'ai lu en public et que j'ai offert à Yvon, parce qu'Yvon, il a toujours le don de me mettre le moton. À chaque fois qu'il prend le son. Des fois, il casse. Mon texte s'appelle Bisolaire. J'ai 2 amours maudits. Un pour le jour, l'autre pour la nuit. Un pour la détresse, l'autre pour l'allégresse. J'ai 2 soleils et je tourne en orbite tout autour. Un soleil noir, chargé au lithium pour mitrailler le désespoir. Un soleil rouge, chargé à l'uranium pour mes tempêtes nucléaires. Tour à tour, je suis en orbite et pour le noir et pour le rouge. Les révolutions marquent le temps. Parfois, le temps se mesure en mois. Un mois qui broie le noir,
fois c'est en semaine. Je vois le noir, je vois le rouge. Mais trop souvent, tout se compte en soir. Sur mon soleil noir, ce soir, celui du désespoir, je vois le noir. Dans mon cerveau, j'entends le déclic d'un fusil convenable. Bang! Un bon coup de 12 direct au cerveau. Le canon bien appuyé sur le menton, pointé vers le haut. Un seul coup, un sabré coup de tonnerre, puis fini. La fin du monde. La fin de mon monde. Dans mon confort petit bourgeois, de chandelles, d'huile essentielle et de pinot, du country comme fond sonore, l'obsession de ce coup de 12 en tête, un mantra lancinant et apaisant. La fin du monde, calme, instantané et sonore. C'est ce beau petit country qui me fait tourner les seins. C'est lui qui me met dans cet état. Cette musique du pain quotidien, la musique plaintive de la misère, celle des nègres blancs. Dans cette musique, j'entends pleurer la misère de la terre, celle de l'Amérique, celle du cauchemar américain. J'entends la plainte de l'ouvrier qui perd sa vie à la gagner, la plainte des soldats du Vietnam, de la guerre du Golfe, de l'Iran, de l'Afghanistan, de la Palestine, des hommes, des femmes et des enfants qui meurent de faim en Amérique ou en Afrique, des enfants crasseux, des quartiers abandonnés, des petits bandits de la misère, des prostituées, des exclus, des laissés pour compte. Je pleure la richesse de quelques-uns par l'aliénation du monde. Je pleure liberté, égalité et fraternité détournée. Je pleure sur la génération du Flower Power, celle qui a accouché des gouvernements corrompus, cyniques et iniques, des guerres dévastatrices et de la misère en abondance. Le Peace and Love a inventé la guerre et la haine. Think positif, si les petits plaisirs de la vie, ça devrait suffire. Ici et maintenant, le vin, l'amour, le soleil, les fleurs, autant de cadeaux de la vie. Pense positif, maudit. La course au bonheur que je te dis. Fuck le cirque. Désolé, moi, la misère me cache le soleil. Je suis indécrottable, je ne vois que le cirque. Je ne vois rien d'autre que la nuit, des petits bonheurs d'occasion et des sens à vie. Maudit soit cet héritage du Peace and Love. Qu'est-ce qui va marcher? Un bon coup de 12, un bon coup de trou noir, à moins que la planète se charge de faire le grand ménage. Pour l'instant, je fais comme tout le monde, je me contente de faire cela. Ce texte-là et les deux prochains, c'est des textes que j'appelle des textes du genou. C'est des textes du genou parce qu'ils commencent par le je et finissent par le nous. C'est des textes engagés, mais ce n'est pas des textes mercenaires. Ils ne sont pas au service d'aucun parti puis d'aucun mouvement. Ils sont seulement au service de la liberté et de la parole. Donc les deux prochains sont de la même mouture, mais ils parlent de mon pays, la Mauricie. Ces deux textes-là ont été inspirés par un commentaire de Catherine Lavoie sur sa page Facebook, qui un jour, en passant à Trois-Rivières, avait écrit « Vivement l'odeur de la pulpe et du papier de mon enfance ». Et moi, ça a déclenché un véritable tsunami dans ma tête et ça a donné lieu à deux poèmes que je vous livre ici. Le premier, dans l'odeur de la pulpe et du papier, le chantier. Et pour l'introduire, le petit texte que Yvon a soulevé tantôt, la fameuse fable de La Fontaine.
le loup et le chien. Quittez ces bois, vous ferez bien. Vos pareils, ils sont misérables, cancres, airs et pauvres diables, dont la condition est de mourir de faim. Donc le chantier, dans le matin qui baille, petit matin blême ou lumineux, le pain de l'habitude, l'odeur de fèves au lard, de soupe au pois, de pipe, de tabac et de sueur, de sapin d'épinettes et de boucanes. Les soirs de glace ou d'étincelles, chaque journée mesurée à la grosseur de la roule de bio. À coups d'âge, à force de sillotte et de gars dans l'arbre, dans le soir, des muscles noués, muscles de fin de corvée, de fin de journée, la fatigue de bête de somme qui sombre sans tourment dans le lit de la nuit. Le clair matin réveille en clairement les bêtes et les hommes endormis, débordant d'énergie, s'arrachant à l'innocence tranquille de la nuit, les muscles durs comme le bois franc, prêts pour une autre journée à s'arrêter. Ce soir, étendu sur un bec de sapin, la tête dans les nuages, les yeux fermés, il rêve au bel argent sonnant, à gagner au moulin à papier, d'un salaire rassurant, du gagne à l'année, d'un job steady, d'un salaire égal aux heures travaillées, des soupers de famille, la ville qui fourmille, il rêve aux odeurs d'en bas, de la bulle et du papier, il rêve à sa belle au bout dormant. Il a bien envie de jumper. Le miracle, c'est le moulin à papier, le moulin à illusion. Troquer les grands espaces des aurores boréales pour un beau rêve doré. Quitter la misère, les doigts gelés sur les chaînes à bio, la neige jusqu'au califourchon, d'une noirceur à l'autre, à coups de hache, de pique et de tantôt, à même son sang, les bouts, les puces, puis le forman, au premier coup d'hache, la neige et les épinettes dans le cou. Choisir entre le chien et le loup. Il y a encore des papillons dans l'instrument. Deuxième, odeur de la pulpe et des épinettes, le moulin. On est rendu au moulin. Et mon Dieu. Oui, je m'en souviens de cette odeur. L'odeur d'argent des 4 murs de misère, la Maple Street qui guette de haut, la rue Cascade à ses pieds, la street du Speak White, la langue du fric, des gens d'en haut. C'est toujours la même affaire. La rue Cascade des French Pissou, des ouvriers du papier, la rue qui âme en joie, la rue cul-de-sac qui mène à l'usine, l'odeur âcre et forte qui te saisit aux amygdales. Une vie dans le ventre de la bête. Le caveau où l'on broie les hommes pour en faire du papier. Entre le 8 à 4, le 4 à minuit et le minuit à 8. La vie emaillée aux lueurs de matin blanc. La vie emmêlée aux soirs rouges. La sueur plein des bottes et des shorts. Une vie d'espoir trompé entre le chantier et le moulin à papier. Le moulin à illusion, l'espoir du sucre blanc et du pain blanc, l'argent de la liberté détroussée, l'espoir du beurre le matin, l'odeur de luxe et fin de misère, un espoir de ville tricoté serré, l'odeur du gagne à l'année, l'odeur du salaire à l'heure payée. Dans l'écrin de la ville sale et puante, l'odeur des tavernes par dizaines et de la bière qui déborde pour taire l'ennui et la nouvelle misère. Celle du ciel étoilé contre les chaînes dorées, les larmes au ventre et les crampes à la gorge,
la ville et la vie battent au rythme du criard de la compagnie, le cri du profit. Cette odeur qui chaque jour t'enfonce comme le bois noyé, celle de l'ennui des grands espaces et de la voie lactée, du diable d'ouvriers qui arme à se tirer par la queue, l'odeur des vomissures aux portes des tavernes, l'odeur de l'argent, celle des autres, la Maple Street puis de Wall Street, le regard et l'odeur qui écrase le cœur et le cerveau. Près du ventre du dragon, dans ce caveau, c'est le germinal de mon enfance. Bravo! On manque de contrôle. Bon, je tiré trois textes. Les trois textes qui suivent parlent de ma relation à l'écriture. J'expliquais tantôt que j'ai refait le lien avec l'écriture, retrouvé le fil d'Ariane il y a 1 an et demi. Il est une partie de ma vie à l'avoir perdu. Et ces trois textes-là témoignent un peu de ça. Le premier s'intitule « Les mots de la vie ». Où sont allés tous ces mots tendres, tous ces mots de page blanche, ces mots perdus qui s'enfuient au moindre bruit, tous ces mots que je cherche en rage pour briser mon noir silence, dans quelle nuit sont-ils partis? Tous ces mots brisés aux cascades de la vie, ces mots fusils, ces mots cris, sont-ils échoués au rivage déchiré? Tous ces mots que nous avons chevauchés, ces maudits de temps de nuit, à présent absents au creux du lit. Tous ces mots que je n'ai su garder, ces mots égrenés en archipel, sombrés dans l'océan de l'oubli. Ces mots misères de ma détresse, en quelle chapelle sont-ils enfouis? Tous ces mots cailloux de colère, lancés contre les carreaux givrés, pour y faire entrer l'air et la lumière. Tous ces mots qui ne se rencontrent pas, ces mots qui ne se rencontreront jamais, ces mots perdus à tout jamais, marquent le temps des pas perdus. Tous ces mots sans mots, ces mots d'amour au lit, mots de la liberté matraquée, jamais ne porteront fruit. Tous ces mots de ma vie, mots se sont brisés sans un cri, fous de détresse, petit poucet errant, pourrais-je un jour remonter le cours de mes mots? Un autre texte qui porte sur le monde d'écriture, le pochoir. Catherine, ça dit quoi? Ça, c'est ma fille. Dans le pochoir de la poésie, je verse la sève du quotidien, traçant des arcs-en-ciel pour apaiser les chagrins. Dans le pochoir de la poésie, je verse sueur, larmes et salive, dessinant des arabesques pour éloigner la faucheuse. Et un jour, chaque mot oiseau regorgeant de sang battra comme un cœur dans les serres d'un aigle. Chaque mot oiseau débordant d'espace apportera des lambeaux d'horizon dans le regard du faucon. Chaque mot oiseau
résonnant des chants du soir, tambourinera comme un tam-tam dans la poitrine de la perdrix. Chaque oiseau, printemps dans tous ses états, offrira ses vrilles et ses brindilles dans le bec de l'hirondelle. Chaque oiseau, transperçant le ciel à tue-tête, redira les mille et une morts de nos vies dans le chant de l'alouette. Alouette, je t'y plumerai. L'écriture, c'est aussi une quête de sens. Les textes qui suivent parlent de ma quête de sens. Le premier s'intitule « Ma complainte ». Évidemment, mon langage est toujours inscrit dans ma Mauricie natale. Huard plaintif, fils du mystère, sans ton souffle et tes palmes, je ne saurais te rejoindre dans nos troubles et profonds. La plainte de mon harmonica répond à ton cri dans la nuit, écho de la complainte de ma vie. Grand hurleur des flots, frère jumeau de ma quête, chercheur de trésors des profondeurs, tes plongeons, tel le pêcheur de perles, évoque le chevalier en quête du Saint Graal. Mes yeux ahuris, glauques comme ses eaux, fouillent les grottes et les labyrinthes, à la recherche d'un fil d'Ariane qui mène au coffre au trésor, débordant de nourriture céleste. Pour enfin, comme toi, remonter glorieux vers la lumière, libérant à la surface ces trésors des profondeurs de nos mers intérieures. Un poème peut-être un petit peu plus lumineux. Poésie. Personnage, chevalière de l'espérance. Traversant les neiges et les glaces qui paraissaient éternelles, pointant un improbable azur, promesse de liesse et d'ivresse, alors que le glaçon annonçant mon libérat. Voici la flèche incendiaire, enflammant la vieille écorce meurtrie, la toundra en un immense brasier déchaîné, où dansent et chantent les lutins incandescents. Quelques printemps encore, qui sait, malgré l'étreinte têtue de l'hiver sur mon territoire. Phénix surgit de l'incendie, me voici debout, au centre de mes cendres, capable de tout prendre à bras-le-corps, prêt à pénétrer dans la vie humide, épanouie et rose, et nourrir la voie lactée du spasme de vivre. La vie en équilibre, la mienne puis celle de beaucoup d'autres. Sur le fil du rasoir de la vie, sur la margelle du trou du diable, Jean-Pierre, sur le balliet d'une roulette russe, Jean-Pierre, sur la balle poinçonnée, sur le boulet de plomb, sur la ligne de plomb du crayon, sur la ligne de plomb vers le cerveau, sur les veines bleues des poignets, sur la cicatrice qui prolonge la ligne de vie, sur la tranche des livres, sur la tranche de ma gorge, sur la poutre de l'exclusion, sur la poutre de la condamnation à mort.
un autre texte que celui qu'ils vont présenter tantôt, qui porte sur la fin du monde. La fin, F-A-I-M. Têtu de ce granit rose et gris, patience de la rivière d'ici, sculptant le granit du temps, goutte à goutte, pour tracer le chemin qui sera ma route. Le destin que je forge sur l'enclume du matin, gerce de pain quotidien pour tromper ma faim, et, en plein centre du ventre, un immense appétit inassouvi. Un petit texte éditorial. Le bonheur, maudit bonheur, il n'y a pas un chanfrein dans la vie. C'est un éditorial sur l'obsession du bonheur. C'est pas une condamnation contre les médicaments qui sont, dans certains cas ou dans beaucoup de cas, nécessaires. Je suis un bon consommateur d'ailleurs. Mais tout de même, il y a une obsession du bonheur de notre époque qui m'agace beaucoup. Entendez-vous le bruit des bottes qui s'appelle le bonheur totalitaire? Le bonheur totalitaire. Entendez-vous le bruit des bottes? Les bottes de l'armée du bonheur? Tous d'un même pas. Mercenaires et soldats. Frappe intensive. Artillerie lourde. Traitement napalm contre le Vietnam intérieur. Toute l'artillerie des poudres au service du bonheur. Anti-choc, anti-stress, antidépresseur, antidouleur, égaliseur d'humeur. Chassons le mal des profondeurs, chassons les hauteurs du vertige. En avant, soldats du bonheur, armés des boosters d'humeur, exterminez tous les pleureurs. Détruisez toutes les tumeurs d'humeur, place à la bienheureuse chimie du bonheur. Béni soit le napalm des douleurs, sexe, drogue, alcool et autres paradis. À l'œuvre, les gourous de la vie sans douleur. Sortez vos litanies, vos paradis, vos vive la vie! Mahomet, Allah, Bouddha et Jésus-Christ, venez à renfort. Dieu sauveur, saint pavot du peuple, fleur du paradis, sauvez du malheur les pauvres pécheurs, par la bonne parole des preachers. Victoire pour la dictature du bonheur, victoire pour les intégristes du bonheur, grâce à l'artillerie des fabricants de bonheur, grâce à l'industrie du nombril, grâce à la pharmacie de la peur, le bonheur totalitaire triomphe. Le bonheur, c'est une religion. Le bonheur, c'est une épidémie. Le bonheur, c'est une maladie. Le bonheur, c'est la face cachée de la peur. La vraie vie est ailleurs, pas chez les soldats au pas, pas sous le bâton du berger. Elle hurle avec les loups, elle danse avec les guerriers de la vie. Un petit intermède, un lever de soleil en Mauricie. Petit matin. Sans te voir, je te devine. La chaleur, je l'imagine, en gouttes de sueur sur ma peau moite. Là, au sommet de la montagne, du côté de la tombée du jour, une coulée de lumière onctueuse l'enveloppe de ses mille caresses. Cette lumière respire doucement au rythme de la brume qui monte et qui descend, chevauchant langoureusement son flanc. Quand elle atteint la base, le ventre de la terre frémit. L'instant suivant, sans un bruit, elle coule dans la rivière, dans son propre reflet, dans un embrasement éclatant. Et
voilà qu'à l'est, sur l'autre versant de la vallée, surgit, triomphant, dans un éblouissement blanc, un gros jaune d'œuf morveux qui éclabousse toute la végétation. Ton crachin de lumière enflamme les perles de rosée qui montent vaporeuses dans le ciel éclaté. Elles attendront la nuit prochaine pour revenir dormir dans l'herbe tendre et s'évaporer à nouveau au petit matin dans une gorgée de café. Parlons du printemps, on en parle beaucoup au Québec du printemps, puis quand on l'attend, on en parle. Ce petit texte-là, c'est un autre texte du jour. Écrit lors d'un printemps pénible, à désespérer du système d'éducation dans lequel je travaillais. J'avais le goût d'être ailleurs. Ma tête outarde cavale sur les grands voiliers du printemps. Pointe de flèche noire, ses grands V traversant le ciel. Ma tête outarde, boussole fixant le nord, pointant les grands espaces qui embaument les pilettes et la savane. Les ailes givrées battent des mains sur les beaux gelés, cherchant l'envol grisant des aurores boréales. Apporte-moi là où ça sent bon la terre, les feuilles et la vie qui commence. Là où la vie s'ébat et s'écrit sur le lit des lacs et des rivières. Ma tête outarde brise l'étau des glaces. Apporte-moi loin des concasseurs de tête, ces concasseurs qui pavent les cours d'école. Épargne-moi les couloirs blancs sur le béton, ces corridors pour passants de la loi et de l'ordre. Allons au cœur vibrant, brûlant et hurlant, emporte-moi sur les ailes blanches de la Voie lactée, sur ce grand chemin de liberté. Loin du vacarme broyeur de mains et de mots, au cœur du cri des outardes, des huards et des bêtes sauvages, dans la brume mystique du petit matin. À grands cris d'espérance, à grands coups d'aile, migrons vers le pays intérieur, à grands coups de mots battants, vivants et violents, traçons et incendions l'horizon, mettons le feu au cœur d'un pays à fond. Et comme des fois, c'est le printemps qui se paye la traite, je vais vous en parler aussi, mais les petits printemps fragiles. Le printemps, les golfards, ils dravent plein de corps morts. Vous voyez encore le bas des voies. Ils dravent plein de corps morts, épaves, abandonnés par l'hiver. Dans les replis de l'asphalte, dans les sillons de terre brune, c'est la débâcle des joies et des tristesses. Ce printemps promettant, saura-t-il toutes les tenir? Pourront-elles tout éclore? Bourgeons de promesses à profusion, les boutons de détresse et d'illusion. Certaines livreront leur saison. Mes paquebots d'enfants, petits basons de popsicule, lancés à la conquête de l'univers, 1000 voiliers fragiles, mirage du bout du monde vers les terres arc-en-ciel. Toujours dans mon temps, Yvon? Ah oui. Un autre printemps encore. C'est une maladie. C'est une maladie. J'en ai 4 comme ça. Printemps lent. On connaît ça aussi, les printemps lents. Ce matin, pendant que tous frissonnent, le bonhomme hiver en un dernier effort éjacule plein la nature. Encore. Mademoiselle Printemps nous prive de ses ailes. Elle refuse de bourgeonner sans clétonie de mai, sans parfum qu'il y a. Tant pis, je l'ai trompé. À grand coup de cuillère à peau, j'ai plongé à pleine bouche. J'ai respiré
viré à plein nez confit, la tartinade des petites fraises, des grands champs de déconfiture, étalés en graffiti sur un fond glacé de porcelaine blanche. Non, je n'irai pas planter le nez à la porte de mamie. J'ai sauté à 2 pieds dans la saison des grillons. Et printemps douloureux, parce que la douleur fait partie de ma vie, vous vous en doutez. L'hiver s'est réfugié sur un banc au parc du quartier. Se livrant ses derniers spasmes, il projette sa détente à la face du printemps qu'il l'avale sur le champ. Pendant ce temps, dans les ruelles du Nirvana, petit bateau du désespoir, les seringues dérivent dans les rigoles qui ruissellent, amusant les enfants. Les capotes charrient d'inutiles promesses de vie. Pâques meurt dans l'œuf. Pour eux, il n'y en aura pas de résurrection. Mais il y a l'amour, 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 puis il y a Eros, Eros, corps et âme. Mon espace immense, ma foi éteinte. Je marcherai chaque repli de ta peau tendre. De mes 2 mains, je façonnerai l'argile de tes seins. Du bout des doigts, du bout des ongles, je me hisserai au sommet. J'escaladerai les mamelons de l'extase. Au cœur de tes coupes, je planterai un mets pour célébrer les promesses de terre fertile. Sur ta terre humide et tes buissons ardents, mon nez vagabonde, pour les recueillir en bouquet, les odeurs divines. Je relèverai tous les buissons à la recherche de ta source sacrée. Je t'envoierai mes lèvres brûlées. Je plongerai la lampe pour goûter le nectar divin. J'explorerai ta pinette. De ce bois tendre, j'en ferai une couche molle. Je déposerai ma peine qui jamais ne taillit. Je ferai une armoire pour les trésors de nos vies. J'explorerai ta montagne et chacune de ses courbes. Je fouillerai tes reins sur l'étreinte de mes mains. Je découvrirai en ton sein le lait et le miel. À travers les brumes, je lèverai la nuit. Attraperai le lièvre, l'orignal et le loup. Et au petit matin, j'irai m'étendre dans l'herbe sur des perles de rosée. J'explorerai tes clairières lumineuses. Je dresserai la table des insatiables sous le ciel doré de tes yeux étoilés. Il y a un gars qui s'appelle Gaston Guéron qui a écrit La marche à l'amour, mais moi j'ai décidé que j'en écrivais une moi aussi. Ma propre marche à l'amour. Me voici échappé aux profondeurs des mers. Je reviens en eau douce, ma source vive. Toi, en robe diaphane, sertie de diamants, moi, en apparat de noces, écarlate et vermeil. Vois le saumon sauvage qui remonte, saumon de rivière au creux de terrain. Mais sous éclairs, des coups de foudre à la face de tes os. Nos vigoureux corps à corps jailliront des éclaboussures arc-en-ciel. Tes chutes dorées, tes cascades de rire, tes ondulations rapides ou tes lenteurs lascives, aiguillonnent mes élans sauvages et désespérés. Ton lit de sable fin pour des noces ultimes, là où la vie donne sa vie à la vie. Je sais tous les obstacles. Je sais tous les prédateurs jaloux. Me voici au recommencement du monde. Mon amour,
chemin de l'amour jusqu'à toi. Un texte que j'ai écrit pour ma fille et mon fils. Ce soir, ma fille est ici. Elle est artiste en art visuel. Elle s'appelle Catherine. Une belle fille, une belle Catherine. Et le texte va lui parler beaucoup. Elle ne l'a jamais entendu, elle ne l'a jamais lu, elle n'était même pas au courant que ça existait. Il s'appelle L'art libéré. Les cahiers à colorier de l'enfance. Les premiers à imposer leurs lignes. Attention sur la rue. Traverse entre les lignes. À l'école, écris entre les lignes. Dépasse pas les lignes. Sur la route, les lignes sont loin. À l'école, au travail, partout, conduis-toi selon les lignes. En politique, suis la ligne du parti. Tout est dans les lignes, point à la ligne. Pourtant, sur les pages à colorier de ton enfance, les couleurs débordaient toutes les lignes. Sur les portées musicales, les sons éclataient dans tous les sens. Autant d'arc-en-ciel en liberté. Notre ligne de famille, franchir les lignes. Pas de barreaux, pas de carcan, vive la créativité. Au présent, vous avez peu de talent pour les lignes. Mais au moins, votre art est un superbe pied de nez aux lignes. Un texte écrit spécialement pour les soirées Chapeau Noir et les soirées sur le Vox. On m'adresse à vous tous. Vos mots, vos sons. Texte assemblé en archipel. Îlot d'espoir. Amarre lancé pour accrocher le réel. Mots coquillages que l'on porte à l'oreille pour entendre la rumeur du quotidien, la rumeur des pays lointains. Mots bijoux, maillons forgés un à un à la forge du quotidien. Mots bijoux offerts pour célébrer, pour créer des liens. Lettres, petits cailloux polis, patiemment au creuset du temps. Petits cailloux égrenés sur la trace pour retrouver le chemin à rebours. Pour aller à la rencontre de l'autre. Ces textes, ces mots, ces lettres sont des objets précieux, un coffre au trésor. Si tu prends le temps, lecteur, au détour d'un mot, tu pourras découvrir l'artiste et l'artisan, saisir l'instant où par ces mots, il attrape le réel pour forger une parcelle de réel absolu. Merci. Parlant de temps, à 66 ans, froissé. Sur la page du temps, froissé. Qu'est-ce qui est froissé? La page du temps, les deux. Je crie mon silence à perte d'haleine. À l'encre noire de mes veines, j'écris ce cri. À l'ombre de mon ombre, pâle reflet de moi-même. Des étoiles filantes, je quête l'ardeur et la lumière. Tandis que dans mes yeux, la flamme vacille, mes paupières clignotent sur l'horizon qui au loin s'éteint. Merci.
Je me permets un dernier petit mot, puis c'est une anecdote que je veux vous conter. Vous m'avez entendu tantôt faire référence un certain nombre de fois à un certain Jean-Pierre. Les soirées de poésie, les premières que j'ai connues, c'était avec ce gars-là. On travaillait à l'usine de pâte et papier, on avait pris un contrat de bûchage le soir. On allait bûcher. Puis il y a des soirs que je n'avais pas eu le temps de préparer un lunch, je m'achetais une liqueur, une frite, puis un hamburger. Puis là, je venais de brûler l'argent de ma soirée. Pas parce qu'on ne gagnait pas bien cher, c'est parce qu'on passait plus de temps à se lire des poèmes qu'à bûcher. C'est mes premières soirées de poésie. Puis Jean-Pierre est là ce soir pour ma première lecture publique avec autant de temps. Jean-Pierre Lemay. Salut Jean-Pierre.